Wel, ar gau Coleg Addysg Gaerdydd un yn fan hyn, fel ych chi'n gweld, a phart o'r tîm sy'n yn fan hyn, y part gorau, y part sy'n ni siarad Cymraeg. Mae'r gweddill ohonyn nhw'n ymarfer lawr fan co ar bart arall o'r cae. Wel, nôl y mis Medi diwetha'n rhifin Medi o Barn, feddwedodd y Dr Glyn Ashton, taw dim ond 2 o dîm Cymru oedd yn siarad Cymraeg, sef Billy Raybould a Dewi Bebb. Wel, fe atebwyd gan un o'i fyfyrwyr wedyn nôl yn Rhagfyr, dwi'n cofio'n iawn, a fe ddwedodd fod e wedi gweld rhyw 8 yn nhw, bod e siarad rhyw 8 yn nhw mas ym Mharis. Wel, dyw Billy Raybould yn anffodus iawn ddim yn hîm Cymru, na Dewi Bebb, y fori. Ond mae da ni 8 ohonyn nhw wedi'r cyfan, a dyma nhw'n fan hyn. Barry John, Cymraeg eich iaith chi gartre? Ie, Cymraeg i gyd. Fiwch chi'n neud Cymraeg yn ysgol? Do, wel i radd o lefel yma. A chi'n defnyddio Cymraeg ar y ca o gwbl? Wel, gyda Gareth Edwards nag ni'n siarad, ie. A mae'n gweithio i bod e'n strict iawn, bod e'n gweithio pethau ond ar y cael. A, meith yna, wir, yn cael cwmpa mas yn bell o waith yma, meith yna. Wel, pob hwyl fori. Gareth, sog y farchion, y capten ifanca, medden hwrth o i. Wel, sy'n mewn sy'n fiofyn i ti p'un ei Cymraeg, yw dy iaith i gartre, waith wedi bod yn tichyd ar y ti, yn dechrau cered rwy'n credu. Siwan teimlo erbyn fori? O, popeth yn gran do, disgwyl mlaen ar, a traw ar ran fwyaf o bechgyn yn siarad Cymraeg, byddai'n teimlo fwy cartrefol rwy'n credu. A wyt ti'n mynd i ddefnyddio Cymraeg fori? Siwr o fod, ydw. Oes rhaid nhw'n siarad Gaeleg sy'n ragor nag un fi'n siwr. Felly mae'n agwedd hynna o fantis, da chi. Os rhyw wahaniaeth y ti pwy ochr i'r ca, wyt ti'n mynd i ware fori i ddechrau? Na, dwi ddim yn mynd i becso llawer am hwnna. Dwi'n meddwl bod ni yn ennill, dwi'n mynd becso sy'n ni'n ware gros y ca. Ware yn hanner yr Alban i gyd, wyt ti? Wel, Gerald, gobeithio byddwch chi'n gawio fel fori, ynddo fe? Dwi'n gobeithio. A i chythau siarad Cymraeg wrth gwrs? Wrwrw. Olan Gain? Olan Saint. Olan Saint, ddylwn ni ddweud, ynddo fe? Os na ddoi o'n chi Olan Saint neu dim ond chi yn y tîm? Yn y tîm, dim ond y fi. Eithoch chi ysgol Carfyrddin, wrth gwrs? Do. A gwneud Cymraeg yn y fan ni? Do, lan i'r chweched. Chi'n cael trafferth ar un yn siarad Cymraeg ar y ca? Dim yn gwybod fi'n deall nhw. A fydd hi'n Gymraeg fori? Siwr o fod. Wel, Doug, i chythau o Ben Clawdd, llongyfarchan ar y cap cyntaf yma. Wel nawr, i chi'n siarad Cymraeg yn Ben Clawdd go? Na, ddim lot, ond dwi'n siarad Cymraeg. A fyddwch chi'n deall rhain os gewch chi ryw ordors yn Gymraeg? Wel, pob hwyl fori. Gobeithio gewch chi gystal hwyl ag agesoch yn y gem yn y Ben Zela newydd yn y Bartawe. Delmi, croeso nôl i dîm Cymru. Wel nawr, mae di cwnnw le nido fan hyn yn o'r he. I chi'n mynd i daclo stag fori? Gynig ddau fi. Fi'n sicr y gnewch chi. O chi ar y daith byddwch chi'n Zela newydd, o'ch chi'n defnyddio rhyw faint o Gymraeg yn fan ni? Faint o Gymru oedd yn... Dewi a fynd e'r cen o fi a'n tri o'n i. Ochr arall yn teimlo fan y cael ei drystu rhywun? Dim yn lawer, ond o'n i'n defnyddio lot ar y ca, ond rhywbeth yn dewi a fynd e'r dwlu bel mewn o'n i wrth oed. Wel, pob hwyl fori. Tony, o Fangor, yn tawe? O Gogledd Cymru. O Gogledd Cymru. Oeddech rhieni chi'n siarad Cymraeg? Na, dim. Nithoch chi Gymraeg yn yr ysgol, yn tawe? Do. A chi wedi bod mewn yn y maes chwarae, wrth gwrs? Blynyddoedd yn ôl. Blynyddoedd yn ôl, ond mae'ch Gymraeg chi yn dda i hyd. Pob hwyl fori, gobeithio gewch chi gystal gem a gesoch chi'n Lloegr fyddwn ni eitha folon. Ceri, o'r Allwen, pawb yn siarad Cymraeg yr Allwen yn dyn nhw? Dim pawb yn nawr, ond oedd pawb yn yr un bryd. I chi yn defnyddio, Delmeng fe bod yn defnyddio Cymraeg gyda chi yn y fanna? Ydy, Cymraeg ni'n siarad yn gilydd. Wel, pob hwyl fori, sgwm mlaen am gaeth fori. A, Billy, o Gaerdydd? Odw, ie. Nid Cymraeg oedd iaith chi gartre na gyfe? Nagw, yn ysgol. Nawr, allwch chi setlo problem i fi, pa ysgol gynradd eithoch chi ddyn Gaerdydd? Ysgol gynradd Gladstone, yn Cyteidd. Ie. Gaerdydd. A wedyn ni... A pimp arall. A pimp arall. Iawn sy'n Benfro ac hefyd yng Ngwlad o Haf am bob fan arall. Ie, a wrth gwrs eithoch chi mlaen wedyn o Gaerdydd, wrth gwrs, ymlaen i brifysgol yn neud yn Rhydym yn Gymraeg. Do. Boes go lawr con tynnu fo chi'n siarad Cymraeg. Ac yn falch iawn wrth glywed chi. Wel, wy'n sgwrs gweld chi dol yn un Cymru, cyn byddwn ni'n wario Ffranc beth yna. Diolch yn fawr. Wel, pob hwyl y prynhawn yma. Wel, dyna nhw, a pob hwyl iddyn nhw marfer, a pob hwyl iddyn nhw fori yn erbyn yr Alban. Gobeithio fydd ddim fudd i goli eto ni.